Ashanti Cordillera, napipintas di mabuybuya. Nupanggep ti turista, hingga natata alupay lata. Lugar anak duduma, isu di nagapuanda. Kalsada maisim-simpa, agpagpag na awan ti problema. Sa dino nga lugar ti papanang, turis pat sa pagpasyaran. Awan ti maiyaw awan, awan ti mabaybayan. Taada pagdagasan, sigurado pag-check-inan. Panggep ti pagluganan, awan ti pagdanagan. Van Transport Association, KMS Ohayani, Ochaliner, Samurai Vonvon, Mayuyoken Banawi Bus Lines, Yemnu biyahe a Manila, Ohayami asikasuenka. Tayo di alista, tatao nagageta. Naglawa ti fish panda, the biggest dampay iti Asia. Aglalu ti bangkagda, mais ket tonelada. Kay taga Isabela, uray taga Manila. Kadakilan a munisipyo, munisipyo ti Aguinaldo. No tiempo iti Paskwa, nagad-adot ti Aguinaldo da. Naglawa ti rancho da, uray baka ipadawat da. Nunagagat ka nga agmula, Aguinaldo ay ket naglawa. Ili ama iday dayaw, ili ijay mayuyaw. Napintas metrais tereses da, lugar maka ay ayo. No ada bisita da, uno asita swenda. Ken agsisinu portada, lurigat dunteng iti maysa. Maysa met at kapintasan, iti sanga lubungan. Inarami ti tattao, original nga inhinyero. Akawara iti turista, puraw na ngisi at dapay imsi. Pantay nga kinabiti, rice terraces to'y Banawi. Pantay nga kapintasan, Mount Napulawan iti Hungduan. Treasure niya masita, ijay mo makita. Napintas metrais tereses da, ada pa'y iti hot spring da. Nude carving sa pagnegosyoan, ay ket number 1 ti Hungduan. Kaya yung agensayo, tinok ti
pasyarin yu Urainu at adayu tatao edukado Kabuti kapapat nada marathon #1 kalsada maisim-sim pa gardenero mas asin soda baru a munisipyo ket ijay asipulu na duduma a produkto awan pa'y pestisido na urnos pa'y tatao uray nagdudumati sa uda ayangan kalanguya tuwali teriak tuka anggep met di edukasyon kiangan kang runaan School for Living Tradition founder taga kiangan hayat yu ama kita Israel niya masita hayat yu pa'y nga ang piknik at damit ang buhayale ili ana isentro ili iti lagawi isuti pagsasabatan nagduduma alugan isu ayang ti Kapitolyo kaisuti na isentro intakan na toban ke pagpasyaran ikilagawi kabasitan na munisipyo iti hingyo gabuti kabasit na tatao warga asin soda ijay lagawi Kirino Biskaya Bagyo sa dino nga lugar ti papanam tagahingyon masarakan pasungat a munisipyo lumagapu kati Biskaya Tirya iti negosyo tamadama iti progreso ada ipsu akuliyo nalala inti manursuro nagduduma atat tao lamot a munisipyo kaya't tayo ti progreso intero a pagirian opisyales ti gobyerno inasal tayo ken ni Diyos ako tapnuan kay sada saan nga puro politika tanuad dati project da idanto kiking nuntra datayo met at tao intayo suportaran programa apagimbagan taisuti kasapulan intayo met ikararagan tattao nga umili tadidanto at pinerdi progreso at baligi tadidanto at ipinyo